Nagtalinaadan iti sitio Banay Barangay Munggok Pidigan, saan pa'y napadasan ti 70 titaw enaan ni Nanay Remedios, ti saan ngagsakdo ti danum para iti konsumo da. Narigat ngamin ti danum iti lugar da, ken nagiti bubunda laeng amang namnama. Narigat ang talaga. Igat kami ti duwang timba. Kami pan di balay mo kas dyan. Dito pa tapos namin ano kanto nga kwa pundong di kwa. Di upat na timba kwa balde. Tapos di kasto. Pundong pa dato kasi no 1 week mo nga usaron mabali nagtudtudo. Siyempre manipat kami agigos tagmalom. Di sa dukan to man di drum ko magudwa mamuton is diyan. Mano drum ti panpunwan niyo di ma'am? Bali ko ma'am upat. Manipod iti dati abumbaan, ti kulukol ade kuryente ti kabsat na tinabayag ang nakisaksak duan na. Sumagmamano ang metro ti kaadayon na, manipod iti balayda. Talaga nakidjit ma'am, talaga wang pati ko agbaba nga tubog nang ko pidi. Saan pa maiyo? Saan pa nagtipid yun? Awanin ma'am, siyempre naman tiyag tubog na isardeng ni. Todo sumaruno man nga dawon kasi dyan. Saan pa nagtipid yun danon? Ma'am, no may nga timbang nga kasta na gusto nga pag-shower mo lang ti rabin kasi dyan. Tano tibigat agkwa ka, bigos ka, siyempre duwa nga timba. Di pagsibog ti mula ma'am? Maminsan lang, mga kadomingon ma'am. Nakasya kagipit na. Kun ma'am, nagriga mo tagsadugan. Ngem gaputa pasaray agawan ti kuryente. Dito'y abumbaan ako kamet laing ti kabsat na, ti sumaksak duanda iti agdama. Adayo basit ngem iti dati. Dagitoy a senaryo tinangidoron ken nagbalin ng inisyatibo ti mangidadaulo ti nasa o barangay tapno kumid daw ken mangpataod ti solar water system iti lugar. May sapay ki di aparikot iti ili ti danum. Babaen iti tulong ni Mayor Artemio Donato Jr. iti ili ti Pidigan. Ininoten a maikan kada barangay ti solar water system. Iti mabiit, dumanunton kadagiti babala iti danom nga iti naunday a panawen saan daan napadasan iti sitio Banay. May isa nga kangronan man paparanda kat dito residential dito nga nabay nga tempon nga anda makadandanon ti kastoy. Tabang kaputan na pas na di kulukol nan dati danong marmuaren. May report na po mayor ta may gatangan ni kati solar panel nan. Dikiti makinanan ta idanom mi di deposit naging kadi kalsada pa ilang. Ta inton no makita mi ti napintas nga danom na ma'am, i-counterpart mo ti barangay di tangke na. Ngunyan to ti pagpatangan mi kanya po mayor. Nakurang 100 household ti manamnama a supplyan ti danom ti water solar system. So dahil nga ma'am ti kontrata dumanon pala aging gana igit ti kalsada deposit. So dagigita tao, igigit kalsada Pero ma'am digit pa lang piyesta nga sa ado pa lang kadagito nga gondaway to no may lipas laki dito to. Hangat dagi kaado na kap hanto nga ta maabbatan, kumiddit. Di minto ma'am nga maobserbar ta noon nagmuti anti kontrata na to, damo nagpapatangan da nga per tubo. So nga giminto mapali ma'am tan. I-maintenance tumat lang man ti barangay nan yaman di pag problema nang to. Dagi dinto residente ti sitio Banay, pakiramanan dagiti opisyal ti barangay, ti mangkita ti maintenance ti solar water system. Ken mapagnunumwan to, no kasano ito obligasyon dagiti agusar, ken kang runaan na ti panakay padanon, ti danum ito neg mismo, ti pagtaingan dagiti residente. No, napigsan ton ma'am di pressure no danto ti pagpapatangan mi dito residential nga dito tanalawa mo. No anyan to ti may bagada kanyak no shoulder ti barangay di giwas nga distribution lines na nga mapainti walbalay di kami to nga papatang ma'am no may sagpat ni laki di danong nga agapo dito yung titukulokon. Itapay laeng, inpeksameten ni Nanay Remedios, ti panagyaman na, numan pa'y nairwamen nga agawit ti timba. Sa balilataan namay, no adda mismo ito nagtipagtengan na, ti danom akasapulanda iti inaldaw. Yam-yamang kami ma'am kasi nga kaligat ti danom. Lalo kanya ko may sana kag sasado. Narigat ti sasado no kasi nga tudtudo kasi. Jessica Boreta, Balitang Solid North.